Assalamu alaikum warahmatullah. Lusud ku sa tian, pagali ku, naipus su Ramadan. Nakaluk den su Shawwal. Ilay ka kun su ginawa nengka. Isay ka su pamikiran nengka. Sukupin ka su pamusungan nengka. Intu su simba nengka sa Allahu Ta'ala sia kanu Ramadan? Da nengka bun kulangi? Ngintu su pidtalu antu a gilek ka sa Allahu Ta'ala sia kanu Ramadan? Naisegan, nakulangan? Ngintu su kinaantap nengka a mapia kanu Allahu Ta'ala sa inampun nin su manga dusa nengka sia kanu Ramadan, da ka mbalingan sia kanu kadusan? Lusud ku sa tian, pagali ku kanu agama Islam. Sabuti ka i su Kadnan u Ramadan, na entu ba i Kadnan u Shawwal. Su pedtiakap kanu Ramadan a su Allah, entu ba i pedtiakap sia kanu Shawwal, na su langun ulan-ulan. Kagina ka maitu, di ka pedtagu sa ginawa. Intu ba i kapenggalbek nengka sa amal salih kanu Ramadan, amayka da den Ramadan na di ka den enggalbek. Su kapatay, na gkapakay a pebpatay su taw sia kanu Ramadan, na gkapakay a pebpatay bun su taw sia kanu dikena Ramadan. Lusud ku sa tian, pagali ku kanu agama Islam. Dait sa lekitanu i uman gay, uman uras, na mapamikil nin su pidtalu a paritiaya nin sa endu di kakulangan, miseg-miseg, gasla-gasla sa di kakulangan. Pakanisisita ta sa pidtalu a patadem. Walhamdulillahi rabbil alamin.